Donc اليوم غنديرو la séance ديال chimie générale، غنعاودو من la signalétique chimique وحنا غادي نتاحقو قش مسالة la séance. Donc la chimie ديال deuxième bac session Covid. Donc, on va commencer par la signalétique chimique. Ça veut dire, غنهضروا على شنو هما les facteurs cinétiques. Cinétique, ça veut dire tout ce qui concerne la vitesse. Alors, شنو هي cinétique, les facteurs cinétiques sont des facteurs qui influencent la vitesse de réaction. ياك؟ Tels que شنو؟ La température. كل ما تزادت la température ديال le milieu réactionnel، شحال ما غتزاد la vitesse. Et cela justifié par justif، طلبوا منا la justification pourquoi، يعني justif microscopique. Alors, on dit que par augmentation de température, l'énergie thermique reçue par le système chimique, يعني par le système étudié, se transforme en énergie cinétique. Cette énergie cinétique راهي 1 demi mv au carré. حيت في la physique chimie, on n'a ni perte ni gain, tout se transforme. Ça veut dire ce qui justifie. Donc, ملي طلع la chaleur غتطلع هاد EC، شكون اللي يطلع هنا؟ La vitesse. Donc, ce qui justifie l'augmentation de vitesse. Très bien. مورا la température شنو عندنا؟ La concentration initiale des réactifs. En fait, هنا les changeants, ce qui justifie l'augmentation des vitesses par l'augmentation par augmentation de probabilité des chocs. Des chocs efficaces entre les molécules. Donc, في الأول العام, on a tout expliqué. دابا كنقول لك غير باش تجاوب. Concentration initiale des réactifs. شحال ما طلعت هاد la concentration initiale des réactifs، شنو غادي طرا la vitesse؟ يعني les réactifs اللي كانوا concentrés بزاف، donc شنو يوقع؟ La vitesse غادي تهبط أستاذ. غادي تطلع. كنهضروش حنا على taux، ما كنهضروش على l'avancement، كنهضروا على la vitesse. علاش؟ Ce qui est justifié. Ce qui est concentration élevée. Ça veut dire qu'on a le nombre de molécules dans le milieu مالو est élevé. كنقولوا concentré، كنقولوا ça veut dire أن عندي بزاف. وإلا كان عندي بزاف، ce qui favorise les chocs efficaces. وإلا طلعوا les chocs، ça veut dire la vitesse غادي تطلع. زيد حاجة أخرى، catalyse. شنو هو catalyse؟ C'est l'ajout d'un catalyseur. وحنا غاديين غيسولونا على شنو هو catalyseur. C'est toute espèce ولا tout simplement une espèce chimique. شنو كدير؟ بحال l'acide sulfurique qui accélère. Qui accélèrent la réaction sans intervenir, ما كتدخلش, sans intervenir dans l'équation bilan. Exemple, l'acide sulfurique. مثلا H2SO4 هذا acide sulfurique، هذا غير ما كيدخلش في la réaction. شنو هما les types de catalyse qui existent? هنا عاوتاني يسولك سؤال اخر، غيقول لك type de catalyse. كاين catalyse homogène، كاين catalyse hétérogène، وكاين catalyse تنسميه enzymique. Ça veut dire quoi, catalyse hétérogène ou homogène? Catalyse homogène هو ملي كيكون الماده ديال ال catalyseur مع الماده ديال ال milieu بحال بحال، مثلا solide solide او liquide liquide. كنقولوا ان le catalyseur et le milieu، يعني et les réactifs، مالهم؟ Ont le même état physique. Exemple، مثلا شتي هنا عندك solution aqueuse وكتكب فيها H2SO2 SO4 aqueux. Donc aqueux aqueux, donc هاد catalyse homogène. Hétérogène، العكس، العكس ديال هادشي، مفاهمين؟ مثلا كيكون عندك شي حاجه aqueuse وكدير واحد les tubes مشهوره هذا اولا des plaques، اقول لي شي catalyseur مشهور، plaque de platine. الا درتي بلاتين في وسط من واحد ال solution aqueuse، اش كيدير؟ Il catalyse la réaction، كيسرعها. Alors catalyse enzymique، هذا كاين في SVT، مثلا دوك الكوتي ال acétyl coenzyme A اللي كاين في SVT، هذاك catalyse enzymique. صافي الشباب، je passe. هادو هما les facteurs cinétiques. من بعد ام. سكن ملاقص، ما سمعتش هذيك الاخرى أستاذ. قلت لك شنو هي الاخرى؟ Enzymique. هاد catalyse enzymique كاين في les اخويا، ما كاينش في ال chimie. صافي. صافي. Très bien. كتسمعوا لي مزيان؟ اه، دابا مزيان. C'est انا اللي عندي problème في connexion. Très bien. Alors قلنا دابا غندخلوا la cinétique chimique. شنو خصك تعرف la cinétique chimique؟ تحسب la vitesse، تحسب t un demi, justifier que la vitesse diminue، ومن t un demi تجبد t final. صافي. Alors نبداو باش vitesse volumique de réaction. كنعاود لك الدرس بحال يلا كتحل عينيك فيه، حيت عارفكم مجهدين وعارفكم تراجعتوا. Ça marche. Alors de réaction، شنو هي la vitesse؟ بما ان سميتها volumique، يعني تقسم على ال volume، عاد d de x sur dt. باش كتكون هاد la vitesse؟ En الفوق عندنا المول، لتحت عندنا volume، يعني اما اللتر اما ال mètre cube، يعني volume moins 1، و dt اما ال seconde اما ال minute اما l'heure، يعني temps moins 1. Calcul pratique. Calcul pratique، كدير V في واحد l'instant t 1 مثلا ولا t 0. في هاد le cas ما كتبقاش dériver، كتولي delta x على delta t à l'instant t 1 fixé، t 1 تساوي 0.5، 0.3، شي حاجه. وهنا صافي كتجي كدير هذا 1 sur V، كتاخد deux points من x، دير x B moins x A. و TB moins TA. هادشي فين كيكون؟ كان عندك واحد la courbe بحال هكا، مثلا x en fonction de t، تكون la courbe بحال هكا، وانا بغيت t1. t1 هي هاد l'instant هاد. L'instant t1 كنعطيك واحد la tangente. الله يرضي عليك، les points ديالك A B de la tangente، يعني ماشي تاخذوا من la courbe. ناخذ نقطه من هنا، شي نقطه اخرى هنايا، ولا هذه هي خدامه. سمي هذه A وهذه B، ودير la projection ديالك ديال الابتدائي، وجبد x A، x B، t A، t B، عوضهم وحسب وعطيني l'unité وسالي. ثاني حاجه غتجيك، انت غتحسبها في t1 وتحسبها في t2. غيقول لك justifier que la vitesse diminue, c'est-à-dire la vitesse à l'instant T1 غتكون كبر من la vitesse à l'instant T2. غتقول لي علاش؟ هنا كاين جوج ديال الاجوبه، بجوجهم كتكتبهم. كتقول لي كاين justif mathématique. شنو هو justif mathématique؟ كتخدم بال maths. غتقول لي شوف معايا عافاك les tangentes، دير ثلاثه les tangentes، دير tangente هنا، دير tangente هنا، دير tangente هنا. كل tangente عنده الفا ديالو. هذه thêta alpha واحد، هنا الفا جوج، هنا الفا ثلاثة. Qu'est-ce qu'on remarque؟ كتقولي on remarque ان الفا واحد كبر من الفا جوج كبر من الفا ثلاثة. غتدخل عليهم tangente، وال tangente راه كتعرفوا شكون هو، هو le coefficient directeur. يعني ال coefficient directeur ديال واحد، يعني delta x على delta t à l'instant t1 كبر من delta x على delta t à l'instant t2 كبر من delta x على delta t à l'instant t3. ولا قسمتي كلشي على ال volume، effectivement شنو تلقى؟ ان V1 كبر من V2 كبر من V3، وغتقول ليه donc la vitesse diminue. اللي ما فهمش ال tangente علاش coefficient، الا درتي الاسقاط هنا، هادو خديتي deux points من هاد la tangente، هادو درتي لهم projection و deux points هنا بروجيتيشي، غتلقى واحد المثلث هنا بالصفر. ها هو هاد المثلث، هاد الفا ديالو ال tangente ديالو هو المقابل، يعني هو هذا المحاذي، يعني هذا. وحنا اصلا كنديرو هاد distance على هاد distance ونحسبو ال coefficient، يعني ال coefficient directeur هو tangente de la pente. La pente c'est alpha، شي علاش كنقولوا la pente. مورا هادشي اصدقائي، مورا ما تلقى لا مازال justif physique، يعني expérimental. شنو غتقول ليه؟ غتقول ليه que au cours de réaction اش كيطرى les produits، les réactifs، les réactifs se consomment. كاينه ولا لا؟ وإلا كانوا se consomment، يعني la concentration ديالهم شنو كطرى ليها؟ كطيح. وحنا عارفين la concentration c'est un facteur cinétique، du coup la vitesse كطيح. شرح لي هادشي بال texte، ما نديرش لي اسهم، انا هنا كندير لك ال rappel. مورا ال cinétique chimique، ولا في le cadre ديال ال cinétique chimique، une autre partie c'est t un demi، سميتو t un demi de le temps de demi temps de demi-réaction. في nucléaire سميتو demi-vie ولا سميتو période radioactive. Donc le temps de demi-réaction. اولا كيقول لك ديفينيها بعدا. C'est la durée ou c'est l'instant où la réaction arrive à la moitié de son avancement final, de son avancement final. Et on écrit أن x à l'instant t1 demi ديالي ما هي إلا x final sur 2. Remarque, t1 demi عمرها تجبد بال calcul, toujours graphiquement. ولا par tableau، كيكون عندك واحد ال tableau. Très bien. Ou tableau. Tableau يعني graphiquement، ما ترسمش. ما كنديرش x max عليها جوج الا الا كان total. الفرق ما بين x final و x max، x max هو la réaction théorique، كتوصل لهاديك l'avancement théorique، كتوصل لها effectivement الا كانت parfaite، يعني الا كانت complète، يعني كانت totale. ولكن هي كتوصل effectivement l'un avancement final XF. ملي كنشدو حنا la réaction كنوقفوها ولا كتوقف par équilibre، ديك الساعه تولي سميتها X équilibre. شكون هي t final؟ T final, normalement, c'est durée de réaction. Usuellement, باش كنخدمو TF تتساوي واحد ال coefficient نضربها في هاد ال coefficient ما بين 7 و 10. Mais انا ندير لكم 7، يلا 7 TN2. علاش؟ حيت الا كانت بحال هكا هادي كتسمى réaction premier ordre. هادي réaction بحال كتبع la loi exponentielle، و la loi exponentielle حنا كنعرفوا ان TF ديالو TF تتساوي 5 tau، و tau عنده علاقه ب ln جوج، ln جوج sur t un demi، و ln جوج في 5 يعطيك 7 ويعطيك t un demi. صافي، فهمنا هادشي. Alors هنا هادشي راه ça démontre في nucléaire. حنا كنخدمو، كاين اللي كيدير 10. المهم هنا راه انت غتجبدو graphiquement تهني الشعب. Graphiquement, ça veut dire كيفاش يكون le graphe. Donc هادي ماشي انا عطيتك بحال هكا، هادي c'est X max وهادي X final. شنو غدير؟ هادشي ال X final تبروجتيه تقسم على جوج، هادشي غير t un demi، يعني X final على جوج ماشي X max على جوج. وهنا باش توصل régime permanent, hop, c'est t final. J'espère que هادشي اللي كاين في la cinétique chimique, sauf que كاينين علاقات ديال dérivées، كاين علاقات هذاك الشيء اللي شو كتعرفوا. مثلا نقول لك sigma en fonction, question مثلا بغيت la vitesse، بغيتها en fonction de concentration مثلا ديال شي réaction. عطيني شي réaction, par exemple Cu2 plus Ag, جوج Ag nous donne Cu plus جوج Ag plus. Le tableau d'avancement rapidement en gris. Donc là c'est N1, N2, هادو ما كاينينش. N1 moins X, N2 moins 2X, X, 2X. Alors أنا je cherche la conductivité. عطاتك le graphe مثلا، عطاتك واحد ال graphe le jour d'examen ديال conductivité en fonction de temps. وهاد ال conductivité قلت لك مثلا هي غادا واخا ما عرفتش دوك لامدات ديال Cu2 plus، ما عرفتش شكون لامدا الكبيره، واش Ag plus ولا Cu2 plus. خصني un tableau. المهم الدراري انا نديرها على الله، مثلا انا غير بحال هكا، j'ai supposé ان Ag plus ضعيف من Cu2 plus، يقدر يكون العكس. المهم donc شنو كتعتبر هذه؟ كتعتبر sigma zéro، وهذه اش كتعتبر؟ Sigma final. اول حاجه خصك تاكسبريمي سيغما. هنا هادشي بحال عندك des étapes. L'étape الاولى هي دير la fonction ديالك اللي بغيتي، اللي هي قلت conductivité ولا concentration؟ Conductivité. نبدلو نديرو conductivité. يعني اول حاجه exprimer sigma en fonction de x. شكون اللي يعاونك؟ Tableau d'avancement. من بعد غدير بحال réciproque، يعني تجبد x en fonction de sigma. من بعد شنو دير؟ Injecter هاد x dans l'expression de vitesse. من بعد شنو دير؟ Simplifier. من بعد غدير utiliser la courbe. une courbe انا عاطيك de sigma. اجي نصايبو هادشي. Donc premièrement نمشي نصايب l'expression de sigma. Sigma, normalement, c'est sigma ديال lambda I x. اللي نرد لي البال ان هادو كيكونوا des ions، les ions هما اللي فيهم زائد الفوق اولا ناقص. Donc effectivement شكون هي سيغما ديالي à l'instant t؟ هي لامدا ديال Cu2 plus Cu2 plus. وقتاش؟ À l'instant t، حيت sigma lambda تتسمى la conductivité molaire ionique. هادي c'est une constante هاد lambda. Par contre هاد سيغما هادي راه سميتها سيغما الدراري، وهادي سميتها لامدا، كما كيعرفش هادشي. Donc هنا راه produit مضروب plus lambda الثانيه هي ديال Ag plus مضروبه في Ag plus à l'instant t. نمشيو le tableau. Alors le tableau كيعطيني les concentrations. شنو هي en général؟ فين هو الطابلو؟ هو هذا. شنو هي en général concentration شي حاجه؟ راه هي quantité ديك الحاجه على le volume total. وهاد هادي ملي كتجي من tableau d'avancement. هو اي حاجه مكتوبه هنا. Ça veut dire انت بغيتي Cu2+. Cu2+ تمشي quantité ديالها، هاي ها lambda Cu2+ غتضرب في quantité، ال quantité ديال Cu2+ هو Na moins x، وغت diviser على le volume total. صافي، هادشي اللي كاين، quantité على ال volume. ما تنساش يا ال volume، الله يسهل عليك. هنا lambda Ag+ فاش نضرب، شكون هي quantité ديال Ag؟ تمشي le tableau ديال projection، غتلقى 2 x، هاي 2 x sur V. انا راه حققت l'étape الثانيه اللي قلت لك exprimer sigma en fonction de x. صافي، نجبد دابا ديك x. Donc sigma l'instant t هي شنو؟ هادي غنسميها لامدا واحد وهادي لامدا جوج، ما نتكرفصنيش، وغن factoriser ب 1 sur V total facteur. يلا، شنو تعطيني؟ استني، لامدا واحد quantité واحد ناقص لامدا واحد x زائد لامدا جوج deux x. Alors شكون هي سيغما واحد؟ تتساوي واحد الحاجه constante اللي هي لامدا واحد n واحد على V t زائد واحد x facteur. شنو بقى تما؟ بقات جوج لامدا جوج ناقص لامدا واحد. هادي فاش تنفعنا؟ هادي تنفعنا ملي نبغيو t un demi. اش غنديرو ملي نبغيو t un demi؟ غنمشيو لهاد x ونعوضوها ب x final على جوج. وهادي شنو تولي؟ باش ملي نديرو projection غنجبدو t un demi، حيت انا ال graphe اللي عاطيكم graphe ديالاش؟ C'est le graphe de sigma. ها هو. شحال من واحد يقول لي نمشي لهادي نقسمها على جوج ولا نمشي لهادي نقسمها على جوج. هي راه تعطيك هادي زائد هادي نقسم على جوج، تعطيك هنا t un demi. وهادشي ça se démontre، ماشي انت كتبقى تقمر عليه. يلا، شنو نجبدو دابا؟ بغينا l'étape ثلاثة، يعني نجبدو x. علاش نجبدو x؟ حيت la vitesse فيها x، ها ما فيهاش سيغما. يلا، شكون هي x ديالي؟ انا كتبان لي تما هي سيغما. عرفتي هادي شكون هي؟ هادي الا عوضتي x بالصفر غتعطيك هادي sigma zéro، يعني هي sigma à l'instant t ناقص sigma zéro مقسوم على ايش؟ على جوج لامدا. اللي ما فهم شي حاجه يتفضل يسول، يقول لي علاش هذيك درتها zéro؟ حيت ملي كتكون x يساوي صفر ما كاينش avancement. Voilà, c'est l'instant, c'est sigma t moins sigma zéro sur deux lambda moins lambda. مزيان، هذه هي x. علاش صايبت هاد x هادي؟ D'où la vitesse. عطيوني la vitesse دابا شنو تكون؟ V de t تتساوي شنو؟ واحد على grand V. Je pense كاينه شي V ما درتهاش، كاين شي V خطأت فيها. Oui، هاد un sur V هنا راه كاين، ياك؟ مالكم الشباب؟ يعني غنجر وغنضرب في V الفوق، صح؟ يلا، c'est 1 sur V total d sur dt ونعوض x. X باش نعوضها V t sigma l'instant t moins sigma initial علاش؟ على جوج لامدا جوج ناقص لامدا واحد. Bon, donc شنو غادي يوقع؟ غتمشي هاد vitesse volume total مع ال volume total. Donc شنو غتبقى عندي؟ غتبقى عندنا la vitesse de t اش كتساوي؟ هنا ال dérivée، ال dérivée ملي كتدخل على الناقص والزائد ديك la constante كيحيدها. انت شوف، حيدو la couleur، درتو هادي ماشي constante، sigma zéro على هادشي كلشي constant، يعني ال dérivée ديالو شحال؟ Zéro. شكون اللي يبقى؟ غيبقى غير ال dérivée ديالاش؟ ديال sigma à l'instant t على جوج لامدا جوج moins lambda واحد. هادي اللي غتبقى، اما الاخرى غتمشي. اذا ضربت عليه في ال dérivée قول لي سير بشويه. شنو يوقع دابا لهذا؟ قلت لك ال dérivée بالزائد والناقص كتحيد la constante، كتقتلها. بالضرب القسمه كتخرج، donc هادي غتخرج. Donc شنو تولي؟ 1 sur 2 لامدا 2 moins lambda واحد في d sur dt de sigma t. Voilà. Donc finalement, la vitesse de t, شكون هي؟ هي 1 sur 2 lambda 2 moins lambda 1 في dérivée de sigma t sur dt. دابا شنو غندير؟ الا بغيت ندير calcul pratique. قلت لك à t égale 0 مثلا، شنو نمشيو نديرو V 0 constante، يعني مبقاتش d ولا delta، 1 sur 2 lambda 2 moins lambda 1 في delta sigma sur delta t. ولكن دابا ما بقاتش هادي de t، شنو ولات؟ À l'instant t 0. صافي، هادي هي la pente. La pente ديال tangente و tangente zéro. فين يكون هاد tangente zéro في la courbe اللي عطيتك؟ غيكون هنا مثلا، هادي هكا، غيكون هذا هو ال tangente t zéro. غتاخد جوج نقاط منه كيف ما قلنا، كيف ما كانوا منه، دير لهم projection، حسب داكشي، على سلامتك. هنا راه ما كاينش ال volume. بغيتي تحسب t un demi، شنو غدير؟ Même question, calculer هنا، calculer t un demi. شنو غدير في les étapes؟ اول حاجه غت exprimer مثلا sigma en fonction de x, injecter. دابا شنو تعوض ولا remplacer؟ Tu vas remplacer x par x t un demi. اللي شحال تساوي x t un demi؟ هي x final على جوج ولا x max على جوج كان total. Donc ديك الساعه شنو غتلقى؟ غت calculer sigma ديال t un demi حيت ولات عندك، وغدير projection. هادشي اللي غادي نديرو. شنو نقولوا لهم؟ On a نرجع la fonction de x، هيا la fonction en fonction de x lambda واحد اللي سميناها شنو حنا؟ Lambda 0 plus x على جوج lambda 2 moins lambda 1 sur V total. Voilà. شنو نقولوا لهم؟ À l'instant t égale t un demi، شنو تولي هادي؟ Sigma t un demi égale sigma 0 زائد x t un demi مضروبه في هاد la constante. Alors شكون هي sigma t un demi؟ زائد باش تعوض هادي ب x final على جوج. انت déjà شكون عندك؟ X final ولا x max في les exercices، مضروبه فاش؟ اش غدير؟ Application numérique. هذيك الفا اللي لقيتي، شنو غدير لها صاحبي؟ طلع la courbe. ديك الساعه ولاش عندك هذيك sigma t un demi، غدير projection، غتقول لي هذه هي t un demi. ما كاينش تقمر، تقمار فين كاين؟ كاينه في x. مثلا قال لك x en fonction de t، دايرها بحال هكا، هذيك فين كتمشي للفوق، تخدم عليها جوج، تلقى t un demi. اما الشيء الاخر كدير هاد les étapes اللي درنا، نعطيك في ال document. Ça marche les jeunes؟ هادشي خدام toujours. يعني الا جيت لهنا وبدلت ال conductivité ب pression، شنو غيتبدل؟ كلشي غيبقى في بلاصتو sauf la relation. هاد la relation هادي شنو تولي؟ غيولي بلاصتها PV nRT. كيف ما جبتي هنا les concentrations من الطابلو، هنا تجيب les quantités من ال tableau. Pas de questions؟ Alors t un demi ساليناها. نحاول نمشي. Alors دابا شنو؟ لاش غنمشي؟ غنمشي soit les réactions acido-basiques, soit oxydoréduction. غنخلي oxydoréduction حيت حنا دابا في الخط العام كنديرو rappel. غنخلي oxydoréduction تنديروهم مع les piles. يعني دابا غنمشي la réaction acido-basique. Alors كاينين des définitions، منهم برونشيت. شنو قلنا برونشيت؟ Il a défini l'acide. شنو كيدير l'acide؟ Il perd des protons A plus O plus. Hein. هي toute espèce chimique capable، الله أعلم، toute espèce chimique capable de perdre un proton H plus O plus pour la base. C'est toute espèce chimique capable de gagner. Alors, il a défini, ماشي هو ولكن في ال cours، كاين ampholyte ولا amphotère, c'est la même chose. L'ampholyte amphotère, c'est qu'il joue le rôle d'acide et de base. Attends un exemple, مثلا ديال l'acide acide CH3 COH aqueux. سميتو هذا acide éthanoïque. اش كيدير هذا l'acide éthanoïque? Demi équation كتمشي ليه H كيعطيني une base سميتها base éthanoate. La base كتسالي ب oate plus H plus aqueux bien sûr. عطاوني autre base qui va gagner, c'est NH3, l'ammoniac. غنزيدوها H plus. هادو كنعطيهم باش تعقلوا عليهم باش تحفظوهم. NH3, c'est rarement ما كتعطيكش H، هي كتاخذ H. Ça veut dire يولي ion ammonium. هذا سميتو ion ammonium. اي حاجه كتسالي ب ium كتكون sous forme deux ions. يعني هنا في هاد le cas هادي شكون l'acide شكون la base? L'acide هو اللي نديرو الفوق في ال couple، يعني CH3COH لتحت la base conjuguée موافق عليه. يعني الفوق شنو تكون؟ NH4 plus l'ammonium، تحت NH3 aqueux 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 aqueux. C'est bon. بالنسبه l'ampholyte او l'amphotère, c'est le fameux اما هذاك l'acide sulfurique اما H2O. Alors H2O, s'il gagne, il gagne H+. Ça veut dire quoi, il gagne? Il joue le rôle d'acide. Donc غيولي H3O+. Alors s'il perd, donc il joue le rôle d'une base. Il joue le rôle d'une base. Donc غتولي H1. سميتو هذا سميتو l'eau، هذا سميتو ion oxonium ولا hydronium. وهذا شنو سميتو؟ Ion hydroxyde. حفظ هادشي. Très bien. استاذ، فاش كتكون عندنا ال réaction بال H2O، كيفاش كنعرفوا بلي غادي يكون عندنا H3O+ و HO-؟ غتشوف هذاك اللي مع H2O. الا كان H2O مع base يعني غيعطيك base، يعني غيعطيها، يعني يعطيك H2 HO-. الا كانت H2O مع acide يعني هو اللي غيعطي ال H2O، يعني غتعطيك H3O+. صافي فهمت. Très bien. Alors la vidéo اللي مورا هادشي شنو غنديرو؟ غنديرو tau، x final، K، pKa، Qr، يعني نحيدو هادشي باش نبداو les examens ديالنا. تقدر دير rappel chimie في même deux séances كامل. مازال كتسنى صاحبي.